Fans, welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. Amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. So, fans, straight to the point, let's hit the road. Today, we are talking about Olayi. Like you guys can see, this man is a Yoruba actor, very popular actor for that matter. Like one morning, this man just wake up, carry him two leg, waka jegede jegedo, enter inside bush, say him dey pray for Tinubu. Hey, a lot of people come out to be asking this man, are you sure this one you went to the bar beach to be praying for Tinubu? Is it that you were paid to do it or you did it on your own? My fans, the reason why people were asking this man this question be say this man naked head to toe, person papa head to toe, no pants. When I mean naked, everything show. Go reach the plantain, oh, everything. That means this man was totally naked and he put it in a video for people to see how he was calling the goddess of the sea. Hey, calling all the papi water, mami water, baby water, all of them. They called all of them. Oh, this time around, even papi water, mami water, baby water, they must answer him because this one wey carry plantain face them, then they sef, they go even shock for this one sef. So like this man, a lot of people have been saying this actor that was well respected, everybody knows him very well. How come he went to this extent to carry a plantain go show the goddess of the sea, say make he come, make Tinubu for become president of Nigeria? Like a lot of people are asking him, are you sure you did it on your own? Are you sure you did it because of the love you have for Tinubu, or because you want Tinubu to become president of Nigeria, or because Tinubu give you small change, na im make you just come like this, come disgrace your own family? Because that thing wey you carry for front, even your bum bum sef, like fans, hey, una know say no be everything person fit show finish for YouTube. So my people, I no fit show everything. If not, una for see this man go reach the bum bum, go reach everything. Now this man show come outside, say him dey do, hey, him dey do prayer. See the thunder, oh. Una see thunder, thunder come, oh. Hey, Tinubu, your matter don reach papi water, mami water, and baby water hand. Hey, this time around, oh, they don come for you. The actor, like the Yoruba actor, don go inside sea, go involve papi water, mami water, baby water for Tinubu matter. And as he go, na so he carry igbola, carry bum bum, everything go show them for there. So like fans, a lot of people don dey drag this man since when this man do this video. Like this man don become, he don become popular for the yeye thing wey he go do for Bar Beach. So like fans, this is what has been trending in the social media lately for what this actor did. Like a lot of people have been condemning him for what he did. Like, according to a lot of people, this does not make sense. This is not the best way to do a prayer for somebody to even win the election. Like, it's like a disgrace and a shame to him and his own family. So, like, fans, what do you guys think about what this man did? Like, you guys need to see this thing. When I tell you that he's naked from head to toe, like, we can't show it here, but this man was naked. He bum bum, everything dey outside. He front and back, everything na he show. So, like, fans, I leave you guys to give your own opinion in the comment section. What do you guys think, that this is the best way to do a prayer for somebody to win the election? God go save us for Nigeria. See you guys in my next video. Bye bye. Please, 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 if you have not subscribed, please subscribe, subscribe, subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, may the light of God continue to shine upon you, upon your life, upon your family, upon your business, your going out, your coming in, and your family. May the light shine, shine, shine in the mighty name of Jesus. Amen. Bye bye.